tu? Ne vem. Sam pazi prste. Če niko na to. Le. Jaz bom bek. Alo, post imaš. Pač. No, maknite se. Malo pogledajmo, kako svinjarija imamo, ne? Tu pa tu mesta. Samo tu še ni nič, ne? Alo, mravlišče na vrečki, Pa če si to celo železo... smoki po tleh. Pa sem zadržal. Lepo imamo. Niti nisem od sprava. Bravo. Stupid lama. Bravo. Slika, snemam. Samo lepo. To posname, ja. Znamo ni... Ideš še gor posnet.